Үтүө киэһэнэн сахалыы киинэ сэргээччилэр үгэс быһыытынан сынньалаҥ киэһэ эфиргэ кинозон биэри бэйэтин үлэтин саҕалыыр. Бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыаҕа Саха Республикатыгар бастакы анал киинэ режиссер идэлээх Алексей Романов. Кинини кэпсэтиэхпит иннигэр кылгас сюжетта көрүөҕүҥ. Алексей Семенович Романов Саха сирин бастакы анал үөрэхтээх кинорежиссера буолар. Россия уонна Саха Республикатын бочуоттаах кинематографиһа, Саха Республикатын искусствотын үтүөлээх деятеля, кинематографистарын союһун председателя. Ника уонна Золотой Орел киноакадемиялар академига, Арктик Синема кинопродюсерскай центр директора. Бүтүн Союзтааҕы государственнай кинематография институтун кинорежиссура салаатын аатырбыт Сергей Герасимов мастерскойугар хатырыллыбыта. Үөрэх кыһатын туйгуннук бүтэрбитэ. Уонна күн бүгүҥҥэ диэри талбыт идэтинэн айымньылаахтык үлэлии айа-тута сылдьар. Алексей Романов Мааппа, Орто дойду, Ураанхай саха, Ойуун түүлэ курдук саха норуотун культуратын, үгэһин үйэтитэр бөдөҥ айымньылар ааптара. 1990 сыллаахха Саха сирин историятыгар аан бастакыннан Северфильм диэн айар холбоһук төрүттээбитэ. Ол холбоһугу биһиги билигин Сахафильм кинокомпаниянан билэбит. Талааннаах режиссер үлэлэрэ үрдүк таһымнаах конкурстарга, фестивалларга сыаналаммыттара. Кини ураты дьикти көрүүтүнэн уһуллубут киинэлэринэн аан дойду көрөөччүтэ саха омук баарын, сиэрин-туомун илэ хараҕынан көрбүтэ. Үтүө киһинэн Алексей, бу дьэ биһиэхэ киносуд биэргэ бүгүн кэлбитиҥ олус үөрүүлээх. Дьэ көрөөччүлэрбит интэриэһиргээн олороллоро буолуо. Тон бу айар үлэҥ туһунан кэпсэтиэхпит бүгүн сөп. Бу айар үлэҕэр бу кино режиссер идэтигэр хайдах кэлбиккиний? Онтон саҕалыахха. Бу идэҕин хайдах талбыккыный? Оттон бастатан туран төрөппүттэр биттэн хаҕалыкпын баҕарам. Мин аҕам бэйэтэ механик эрээри уус киһи этэ. Ол иһин бука миэхэ айылҕатынан именно бу айар дьоҕур биэрбит быһыылаах. Ол иһин оскуола үөрэнэ сылдьан наар театральнай кружоктарга кыттар этим. Уонна саха литературатын оскуолаҕа баар, кулуупка баар сахалыы кинигэлэри барытын аахпытым буолуо. Онтон артыыс үөрэҕэр киириэхпин баҕарбытым, ол иһин буоллаҕына туттарса сылдьыбытым. Онтон Барнаул куоракка бастакы культура институтугар арыллыбыта. Ол онно театральнай режиссураҕа киирбитим. Ол кэнниттэн бүтэрэн бараммын народнай театрга манна кэлэммин боруобалаабытым Чурапчыга. Уонна санаабытым хайдах эрэ бу миэхэ арыйдаҕына өссө тиийбэт быһыылаах, мин киинэ режиссер буолуохпун наада диэн санаа кэлбитэ. Онно Володя армияҕа сылдьан бараммын баран туттарсыбытым. И бастаан киирбэтэҕим, онтон иккис сырыыбар дьэ үчүгэй бэлэмнэнэн баран Сергей Герасимов диэн аатырбыт российскай режиссергэ кини мастерскойугар үөрэххэ киирбитим. Итиннэ киирэргэр бэлэмнэнии игин диэн эмиэ күүстээхтик бардаҕа дии. Ыллыҥ да киирэр мээнэ дьон үөрэнэр эрэ буолбатах, бэйэбит курдук саха сириттэн аҕыйах киһи үөрэммитэ иннэ. Ол саҕана буоллаҕына бу Россияттан эрэ буолбакка оһаана били СССР-быт өссө баар этэ буоллаҕа дии. Ол иһин туох баар союзнай республикалартан барыларыттан кэлэн ол конкурска кыттар этилэр. Сэттэ миэстэҕэ 813 киһи этибит. Дьэ ол онно элбэх тууру баран кэнники сэттэ киһини ылбыттара, онтон миигин ахсыһынан ылбыттара. Уонна Сергей Герасимов эппитэ, эн бастакы курска бэйэҕин көрдөрүөххүн наада. Бэйэҥ талааҥҥын, бэйэҥ кыаххын, бу үөрэххэ интэриэстээххин, оччоҕуна эн дальше үөрэниэҕин диэн. Вот. Ол онон холобур мин киирэн хаалбытым. Уонна бастакы курска кырдьык араас этюдтары туруоран бастакы ти олох диэн киинэбин устубутум кыра короткометражнай. Вот, онон холобур бэйэм профессиябар үчүгэй сыаналарынан үөрэнэммин бу ВГИК-ка именно бу профессияҕа халқы үөрэнэр буолбутум. Hey, no! Мааппа диэн киинэҕэр кэлиэххэ дии. Бастакы эн улахан бай режиссер быһыытынан үлэҥ. Мааппа уола бу дипломнай үлэм. Манна буоллаҕына холобур Николай Заволжскай бу кэпсээнинэн урут кыра оҕордохпуттан билэр буоллаҕым дии бу кэпсээни. Кини хайдары бу кэпсээн мистика эрэ буолбакка бу манна романтика биир өттүттэн баар, иккис өттүттэн саха киһитин өйүн-санаата, философията баар. Вот. Ону буоллаҕына биһиги 20 мүнүүтэлээх дипломный киинэни оҥоруохтаатыбыт. Дьиҥинэн бэйэтэ бу материалынан киһи улахан киинэни оҥорон сөп этэ. Вот. Ону дьэ бу киһи бэйэтин олоҕор холобур дьиннээх кэпсээнин ыллаха холобур кини үөр буолбут дьахтары көрсөн таптыырда. Онтон буллана мин итиннэ иккис ис хоһоону биэрэппин баҕарбытым. Холобур киһи бэйэтин олоҕор бэйэтин тапталын көрдүүрдэ. Ол көрдүүрдэн холобур ханнык эмэ кыыһы көрөн баран этэр бу мин тапталым сылдьар диэн. Ол гынан баран билсэн-көрсөн баран онтугата хайдах эрэ ол кини таптала буолбатах эбит. Ол таптала сүтэн хаалар да. То есть киһи бэйэтин тапталын идеалын куруутун олоҕун устата өр сылларга көрдүөн сөп. Эбэтэр түргэнник көрсөн билсэн көрсөн холобур кэргэннэнэн иһин ону олоҕо аһылкы көрүөн сөп да. Вот ол иһин була холобур бу киинэҕэ Мааппаҕа бу кини киһи бэйэтин олоҕор бу бэйэтин тапталын көрдүүр идеала холобур көстөрүн уонна сүтүөн сөбүн туһунан киинэ оҥорбутум диэххэ. Урут биһиэхэ дьон сылдьар ыал этибит. Дьон өлбүтүгэр биирдэ киһи кэлбэтэҕэ. Баар суох эрэнэр киһимэн эрэ. Үс сыл буолла эрэйи көрбүтүм. Оччолордооҕу кэмҥэ олус уустук киин устаргыта билигин да ыараханын үрдүнэн билигин иһин техническэй өттүнэн иһин сайдан турар буолахпытчы ыллыбыт даҕаны туттубут даҕаны бардыбыт да атластыбыт камера хачылаах буоллаххына да цифровойунан устабыт монтажтарга даҕаны тэпчэтии бөҕө буолан турар. Оччорго ити кинопленка, кинопленка мөттөн хас тугуҥ барыта метрите эмиэ ааҕылла сылдьара буолуо. Ити туох ыарахаттары көрсүбүтэ? Хайдах ити киин устар кэмэ? Билигин билигин киин устар олус техническэй өттүнэн чэпчэки буолла. Бу саха эрийэр кырдьык киһи үрдүк таһымнаах киинэни оҥорон сөп да. Онтон ол хаҕына кинопленканы устар кинопленкаҕа устар этибит уонна ол ол барыта Москваҕа эрэ проявкаланар этэ. Вот ити биир иккиһинэн була олус ыарахан кино конвас диэн камералары тута сылдьар этибит. Вот. Уонна, конечно, биһиги мин ол киинэбин Свердловскай киностудия базатыгар устубутум. Ону бу манна Саха сири кэлэммит балаҕаҥҥа устубуппут ис өттүн. Онтон тас өттө барыта Свердловскайга сөп түбэһэр айылҕалаах сири буламмыт устубуппут. Онно хайдах биир үчүгэй баҕайы түгэн таххыбыта, өр баҕайы кэмҥэ хаар түспэккэ турбута. Ону буола художниктар, декоратордар үчүгэй баай балаҕаны тутан, от турар сирин тутаннар, күрүө-хаһаа тутаннар кэтэстэхпит дии. Пятницаҕа ол тутан бүтэрбиттэрэ, онтон субуоталаах өрөбүлгэ олус халыҥ хаар түһэн кэбиспитэ. Как заказ, заказтаммыт курдук. Вот. Онон дьэ понедельникка кэлбиппит ол декорациябыт барыта хаарынан сабыллан кырдьык даҕаны бу саха сиригэр турар балаҕан курдук буолбута. Онон холобур көрөөччү ол балаҕаны көрөн баран ханыыр бу саха сиригэр буолуу дии саныыр. Дьиҥинэн буолуо барыта Свердловскайга оҥоһуллубута. Мибэтинник кистэлэҥнээх Да. Талбыт артыыстарым үчүгэйдик оонньообуттара дии саныыбын. Маргарита Борисова уонна Дмитрий Михайлов Саха театрын артыыстара. Вот. Кинилэр холобур бу хороҕоттон бу Саха сиригэр, хороҕоттон Свердловский киностудия бараннар уһуллубуттара. Онто артыыстаргын кэлэҥҥин таларгар бу устудьуон диэннэр холборо маннык акаастыахтарын нин сөп буоллаҕа. Хайдах кэпсэтии тахсыбытай? Оттон мин санаабар бастакы мин режиссер буоллаҕым дии профессиональный үөрэхтээх уонна бу Саха сиригэр саҥардыы оннук уус-уран киинэ уһуллан эрэр буоллаҕа дии. Онон кинилэр үөрүнэн сөбүлэспиттэрэ уонна ол хаҕына Маргарита Борисова уже уһуллубут этэ бу соҕурууҥу киинэлэргэ да уже икки киинэ уһуллан сылдьар кэмэ этэ. Онон буоллаҕына холобур кини үөрүнэн сөбүлэспитэ. Вот, конечно, театральный артыыстар устар уонна киинэ артыыстара устар атын атыннаах. Холобур буоллаҕына, мин ити Алексей Балабановка иккис режиссеринэн «Река» диэн киинэҕэ үлэлэспитим да. Ол онно холобур кини үксүтэ Саха театрын артыыстарын талбыта дии. Ону Саха театрын артыыстара була оһуобу ити кырдьаҕас өттө бээлэрэ бу театральный сценаҕа саҥарар манералаахтар да. Ол иһин буоллаҕына киинэҕэ оннук саҥара сатаммат буолла. Киһи бэйэтин олоҕор курдук саҥарыан наада. Ону буолла бу Алексей Балабанов сүрдээх опыттаах уонна талааннаах режиссер буолан кинилэри хайдах эрэ хамсатан-имсэтэн, тугу эрэ оҥотторон, бэйэлэрин олохторугар хаҥаралларын курдук хаҥаралларын ирдээбитэ даҕаны уонна ону биһэр тыыстарбыт дьэ ону өйдөөннөр элбэхтик репетициялээн үчүгдүк хаҥарар иҥэрэр буолбуттара. Вот. Хомойуох иһин ол киинэбит кыайан тахсыбатаҕа, мин санаабар үчүгэй сүрдээх интэриэһинэй киинэ таххан сөп этэ. Ни дров, ни еды, а у них праздник. Думаете, общество пришлет? Как же? Грех нам, прокаженным, о завтрашнем дне думать. Да, Господь и нам иногда облегчение посылает. Учила женился, сын старого сельтичана. Косой такой. Ол киинэ оҥорооһуҥҥа мин эрэ буолбакка, холобур, ассистент, оператор ассистенынан Юра Бережнев кыттыбыта, бутафория реквизиты оҥорорго Петр Бояркин кыттыбыта да. Мин холобур Алексейга эппитим, эн миигин бу иккис режиссерунан буоллахына, баһаалыста мин эдэр уолтарбын ылан манна стажировка курдук туохтаа диэн, үлэлээт диэн. Ол иһин бу холобур бу кэнники ити Юра Бережнев, Петр Бояркин буолана ити холобур Чингисхан да буоллун, атын да кинилэр буоллун, ол ол киинэҕэ үлэлээннэр улахан производство хайдах оҥоһулларын көрөннөр уже опыттаах дьон буолбуттара. Олох ити үрдээҕин холобур биһиэхэ наадалаах. Билиҥҥи режиссердэрбит үксүлэрэ улахан киностудия үлэлиириктэр. Дьиннээх кинопроизводство диэн билбэттэр да. Кинилэр маннааҕы бу бэйэлэрин үөрэппиттэрин уонна маннааҕы условия хайдах баарынан үлэлииһиттэллэр холобур. Дьиҥинэн буолла дьиннээх улахан профессиональнай киностудияҕа киинэ оҥороһон диэн олох чыҥхатын, ол онно сүрдээх атын требованиялар бааллар. Ол иһин да буолуо баҕар мин бу кэлин сылларга үксүн документальнай киинэни оҥордум да. Ону мин курдун ыытааччылар то Алексей то бу уус-уран киинэни устубаккын диэн. Тоҕо диэтэргэ мин дьиннээх профессиям уус-уран киинэ режиссера буоллаҕым дии. Ону холобур мин туох диибин. Бэйэбэр видимо наһаа ирдэбиллээхпин. Холобур мин бэйэм ааппын эмиэ көмүскүөхтээх буолам дии режиссер буоларым быһыытынан да. Ону бастатан туран улахан элбэх хаччы наада. Кыра хаччыга киһи иһин биир үчүгэй оборудованиены, аппаратураны кыайан арендалаабат, улахан үчүгэй артыыстары ыҥырбат, да. Уонна холобур ити постпродакшн диэн ол ата монтааһа, озвучката им барыта бу саха сиригэр буолбакка улахан киностудияларга баран оҥоһуллуон наада. Вот. Оччоҕуна эрэ бу Россия таһымыгар эбэтэр аан дойду таһымыгар таххар киинэлэр оҥоһуллуохтарын сөп. Биһи киинэлэрбит үксүлэрэ оҥоһуллубут киинэлэр үксүлэрэ ол өттүнэн мөлтөхтөр качествотын өттүнэн да. Вот. Чэ бу үөрэххин бүтэрдиҥ, киинэҕин оҥордуҥ, онтон салгыы эн Дьиҥинэн буоллаҕына мин Ленфильмҥа стажировкама барбытым. Онно буолла холобур Семен Аронович аатырбыт режиссер миигин ылбыта. Кини художественный руководитель этэ Ленфильмҥэ. Ону кини буоллаҕына Мааппаҕын аҕалан көрдөр диэбитэ. Уонна кут совет ыҥырбыта. Ону аатырбыт улахан режиссерды бары олороннор дьэ залга көрдөбүттэр. Мен, конечно, наһаа долгуйбутум. Ону Маапаны көрөн бараннар кинилэр барыһын хайҕаабыттара. Уонна эппиттэрэ, биһи эйигин бу Ленфильмҥэ үлэлии ыҥырабыт диэн. Кэлэр буолаханы баһаалыста диэбиттэрэ. Мин буоллаҕына направлением Свердловский киностудияҕа этэ. Ол гынан баран мин эппитим, мин Саха сиригэр бараммын киностудия тэрийиэхпин баҕарабын диэн. Уонна ол санаабын, ол баҕабын толороммун бу Саха сиригэр кэлбитим. Конечно, ити сүрдээх ыарахан кэмнэр этилэр. Тоҕуһун сылларга ити СССР курдук улахан дойдубут суох буолбута, улахан кризис этэ, ким даҕаны культура киинэҕэ наадыйбат этэ, кинотеатрдар, кино, киностудиялар барыта хабыллан барбыттара. Ол кэмҥэ сахалар биһиги аҕыйах киһи мустаммыт Север фильм диэн творческай холбоһуу тэрийбиппит. Вот. Кимнин кимнин саҕалаабыккын итиннэ? Иннэ биһи үс этибит Семен Попов диэн уолу предприниматель уолу мин директор буол диэн ыҥырбытым. Уонна була Анатолий Николаев диэн уол бухгалтер буолбута. Үс эрэ этибит. Онтон буоллаана дьэ постепенно Дьону-сэргэни тула мунньан коллектив тэрийбиппит. Уонна 2 сыл үлэлээппит. Конечно, 2 сылы почти хаччыта үлэлээппит. Аҥаардас энтузиазмҥа. Киэһэ аайы мин таксилыыр этим, дьоммун аһатыахпын наада буоллаа дии. Вот, онтон буолла 2 сыл устата бу дьэ кыратык тугу эрэ тэрийэммит, дьиэлэнэн, уоттанан, дьэ уонна туруорсаммыт уже бастакы президеммит өйөөн Сахафильм государственнай кинокомпаниятын тэрийбиппит. Дьэ онтон ыта дьэ бу саха киинэтэ хайдан барбыта. Мин санаабар бу сылларга балай даҕаны хамсааһын барда. Биир өттүнэн була саха киинэтэ хайдаҕый диэн үлэ элбэхтик барда да. Бу холобур эдэр режиссердэрбит эти Сергей Потапов курдук, Михаил Лукачевскай курдук да, Никита Ржаков, Вячеслав Семенов сахалыы киинэлэр устаһатаатылар. Ол онно холобур японскай киинэ бар, грузинскай киинэ бар. Кинилэр бээлэрэ стиллээхтэр, бээлэрэ тыллаахтар, өстөөхтөр да, национальнай колориттаахтар да, самобытный да. Ол курдук биһимиэ сахалар бу бээбит историябытын, культурабытын, өйбүтүн, санаабытын, сиэрбитин-туоммутун бу киинэ киллэрмит именно сахалыы киинэ маннык буолуохтаах диэн оҥорооһуҥҥа иһин балай үлэ барда дии саныыбын. Онон холобур билигин биһи режиссердэрбит араас омук даҕаны уонна российскай да фестивальга кыттаннар бу саха киинэтэ баар эбит диэн өйдөбүл үөскээтэ. Москваттан уонна Питертэн ураты атын сирдэргэ биһи курдук элбэхтик киинэни устар сир суох. Татарстаҥҥа, Башкортостаҥҥа син эмиэ кэнники таххаһытыыллар. Үчүгэй диэн холобур Татарстаҥҥа сыл аайы биир художественнай киинэ уонна үс-түөрт документальнай, научно-популярнай киинэ уонна биир анимационнай киинэ оҥоһуллар хаччытын правительство биэрэр. Биһиэхэ оннук диэн суох. Холобур, биһиэхэ оннук диэн баара эбитэ буоллар, биһиги киинэ устааһыммыт быдан ырааппыт буолуо этэ. Манна эмиэ хамсааһыннар бара тураллар. Холобур, концепция оҥоһулунна Саха сиригэр киноиндустрияны сайыннарыы диэн. Ол онно холобур бу саха фильмы модернизациятын биһи оҥоруохтаахпыт. Холобур, саҥалыы көрөн, саҥалыы оҥоһуллан, билигин аудиовизуальнай технология сүрдээх түргэнник сайдар да. Ол иһин буллана холобур киһи тэҥҥэ итиннэ барсан иһиэхтээх. Оччоҕуна эрэ биһиги техническэй өттүнэ эппиттиир уонна художественнай өттүнэ эппиттиир киинэлэри оҥоруохпутун сөп. Уопсайынан ити бу үлэлэрин тустарынан кэпсээн, ити кэннэ ханнык үлэлэри оҥорбуккунуй? Орто дойду диэн улахан иэннээх киинэни оҥорбутум. Ол онно сүрдээҕин мин кэргэним Екатерина Романова этнограф кыттыһан көмөлөспүтэ. Тоҕо диэтэргин бу 90 сылларга норуоттарга, Россия норуоттарыгар баралларыгар хамсааһын барбыта. Бэйэлэрин төрүт значит, сиэрдэрин-туомнарын, итэҕэллэрин олоххо киллэрээһин да, төттөрү аҕалааһын. Холобур, сэбиэскэй кэмҥэ элбэх умнулуу барбыта уонна бобуулаах да этэ. Вот, ол иһин буолан мин сахаларга көрдөрүөхпүн баҕарбытым. Бу сахалар диэн эһиги кимнээхтэргитий? Көрүн бу эһиги бээҕит сиэргитин-туомҥутун, өйгүтүн-санааҕытын бу киинэ нөҥүө да. Ол иһин булан мин бу киһи кыра оҕо төрөөн баран өлүөр дылы хайдах сиэри-туому барарый диэн. Сахаларга холобур оҕо төрөөтөҕүнэ маннык туох быраҕаллар. Улахан кырдьаҕас ойууттар дуу, уустар дуу мустаннар көрөллөр бу хайдах буолуон сөбүй диэн да уус буолуон сөп дуу, олоҥхоһут буолуон сөп дуу, ойуун буолуон сөп дуу диэн курдук да. Вот ол иһин бу кыра төрүөҕүттэн саҕалааммын холобур бу туох баар сиэрбитин-туоммутун көрдөрбүтүм. Онон бу киинэ холобур мин санаабар дьайбыта диибин. Холобур бу киинэттэн саҕалаан элбэх киһи сахалыы сыбаайбаны тэрийэр буолбуттара да, элбэх сиэри тутуһар буолбуттара. Онон мин санаабар холобур сыалын сиппитэ дии саныыбын. Орто дойду оҕото төрөөбүт үһүс күнүгэр Ийэтин сыппыт отуттан туруоран айыыһытын атаарбыттар үһү. Кыргыттар дьиэҕит муннуктарын маанылаан. Боотурга уһуйуу Боотурга уһуйуу чып кистэлэҥинэн, туора харах көрбөтүнэн ханнык эмит үрэх тыа быыһыгар бүгэ сытан ыытыллар буолара. Онтон ол кэнниттэн буоллаҕына үксүн, конечно, документальнай кинилэри оҥорбутум. Холобур, ойуун түүлэ диэн ити Кулаковскай айымньытынан Туох курдук холобур экранизация курдук. Дьиҥинэн бу сүрдээх ыарахан поэма. Бастаан холобур сөбүлэстэҕим дьэ, онтон бу холобур оҥорон киирэн баран сүрдээҕин куттаммытым. Хайдах бу поэманы киһи киинэ оҥоруо диэн. Вот. Ол гынан баран буоллаана элбэхтик Москваҕа Красногорскай курдук архивтарга бараммын элбэх материал буламмын ким Афанасий Федоров диэн артыыс кини ойун оруолугар ылбытым. Бу киинэ холобур документально художественнай курдук эптэ. Вот. Онон холобур кини маннык бу поэманы дьэ хаҥаран иҥэрэн ол поэмаҕа дьэ ол киинэ араас холобур ол поэма ис хоһоонун сырдатар кадрдары киллэрэммит монтажтааммыт син үчүгэй киинэ оҥоһуллубута диибин. Вот Россия Москваҕа холобур норуоттар ыккардынааҕы фестиваль буолбута, ол онно эмиэ бу киинэ диплом ылбыта. Вот, оннотон хас даҕаны биһиги Дни якутского кино диэн тэрийбиппит Москваҕа, Питерга, Казаньга, Хабаровскайга, ол онно барыта бу киинэ көстүбүтэ. Дьылҕан абылынан биһиги киһи аймах бүтүннүүтүн олоҕор-дьаһаҕар тахсар улуу историческай хамсааһыннар уонна түҥнэри эргийиилэр туоһулара буолабыт. Сир үрдэ киһи олороругар кыараҕас буолбут. Ол түмүгэр үүнэ-тэһиинэ суох үөскээн-төрөөн баран, киһи онтон быыһанар суолу сатаан булбатах уонна ону була сатыыр үйэтигэр олоробут. Үрбүөннээх Түлэй бараанньа дойдубар түүл түһээн түҥнэһиннэҕим буолла. Онтон буланы аны туран Урааҥхай саха диэн сахалар хантан кэлбиттэрин именно этногенезтэрин көрдөрөр киинэ оҥорбуппут. Вот. Ол кэнниттэн булан оттон эмиэ хас даҕаны арааһынай документальнай киинэ оҥоһуллубуттара. До вхождения Якутии в российское государство на этой огромной территории в тесном соседстве жили эвенки, юкагиры, чукчи, эвены и якуты. Бу кэнники оҥорбут киинэбит буоллаҕына ити Егор Макаров диэн сүрдээх көрүүлээх-истиилээх предприниматель, путешественник киһи баар, дьон-сэргэ ону билэр. Биһи кинилиин уонна Юрий Брежнев талааннаах операторбыт кыттан бу Дьөһөгөй суолунан диэн документальный киинэ оҥорбуппут. Бу бэрт соторутааҕыта тахсыбыта. Да. Бу киинэ бу Саха сиригэр буолбакка именно аан дойдуга бу саха ыһылгытын хайдах курдук интэриэһинэй туох диэххэ кыыл буоллаайы да кыыл буоларын көрдөрөр киинэ диэххэ наада. Тоҕо диэтэргин маннык сылгы ханна да суох, маннык ат ханна да суох. Именно 60 кыраадыска тулуйан, тыбыс тымныыга төрөөн, ууһаан, сайын итиигэ араас суолу-ииһи туораан да алдьархай тулуурдаах. Холобур, бу былыр нууччалар казактар, исследователлэр кэлэннэр бу Сибиири уонна хотугу дойдуну баһылыылларыгар бу ат баар буолан механабыр кэрийбиттэрэ. Вот. Онон холобур Ол иһин буоллаҕына биһи холобур бу саха сылгытын туһунан киинэни оҥорбуппут уонна өссө даҕаны бу киинэни билигин атыннык оҥороору сылдьабыт. Омук сирдэртэн National Geographic курдуктан интерес баар. Холобур бу киинэни биһиги кинилэр көрүүлэринэн холобур хос монтажтаан, омук тылынан оҥорон биэрдэхпитинэ кинилэр көрдөрүөхтэрин сөп. Тоҕо диэтэргин сүрдээҕин интэриэһиргээтилэр. Ол иһин биһиги билигин бу киинэни холобур атыннык монтажтаммыт, атыннык устаммыт оҥорбутун наада. Онон мин билигин саамай Баҕарар баҕам диэн уус-уран киинэни оҥорооһун. Вот. Онон холобур билигин икки проегы оҥоро сылдьабыт сценарий. Ол проектарынан хайаан даҕаны мин бу художественнай киинэ, уус-уран киинэ режиссера буоларым быһыытынан бэйэбин көрдөрүөхпүн наада. Бэйэм өйбүн-санаабын, бэйэм көрүүлэрбин, истиилэрбин да оҥороммун бу тахсыахпын наада. Онон холобур билигин ол үлэ бара турар. Оччоҕуна биһи көрөөччүлэрбит сотору кэминэн эйигиттэн уус-уран киинэ күүтэллэр буллаа дии. Оттон оннук оҥоро сатыахпыт диэн холобур эрэнэбин уонна ситиһиэхпит диэн Бүгүн биһиэхэ кинозавод бииргэ кэлэн бу студия ыалдьыттаабыккар махтанабыт. Айар-тутар үлэҕэр инникитигэр да өссө үрдүктэн үрдүк ситиһиилэри баҕарабыт. Манан кинозавод биэри түмүктэнэр, аныгыскы биэригэ көрсүөххэ диэри.